шоай дегӀагӀеи, шоай боахамагӀеи, личный хӀамах хоттаденна хӀама кӀорга беш бараш ба Даьла духьа. КӀорга бу цар Даьла духьа. Цул тӀехьагӀа къинтӀера бовл, цул тӀехьагӀа царца гӀулакх леладу. Из والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Хьай коара маьрша саг вийча, цу сахьате хьабу. Дикача къонахаша леладаь хӀамаш да-кх, вайна ховш бола устазий, боккхача мурдаша леладаь хӀамаш да-кх, ГӀаьз-Хьажо даь хӀамаш да-кх, пример да-кх, воӀ вийначул тӀехьагӀа цхьаккха бахьан доацаш. Хьабита беза, Ӏа даь бутаргба бац, цо ший хьабита деза. ДӀа са цӀен духьал цӀа дийха Ӏоховшац. Цул тӀехьагӀа цо вийна волча цу воӀа сесаг йисна ха чакхъяьнначул тӀехьагӀа ший фусам-нана цо цох йийцай. ТӀаккха денна. Ӏа кагде вал из дегӀ. Хьасанул Басри, Даьла раьза хилва, Хьасанул Басрес фу деш хиннад аьлча, цхьан дийнахьа дӀаараваьнна Ӏохайна вагӀар из, йоах. Наб цо фу деш вагӀа? Ламаз де тигац цӀихо аз дийшача Къуръана наб мегаш яц. Ламаз де тигац, дегӀо хьагӀатташ кхы хӀамаш дагу, наб мегаш яц. Иштта хиларгдац цар дегӀ. Из да из устаз мурдаш леладаьд яхар, хьаараваьле, маӀа хиннав яхар дувцар-кх боккхийча наха. Ӏо а хайта, дӀа берд болаш хьа ийча дегӀ кхера ма кхерий, Ӏотохаш хиннад. Хьай безам бале Ӏаш дош, хьовсе Ӏаш ма дежадий хьо, аз дийшача Ӏаш ца дош, са хилча хьайх ваьӀа дегӀ. Са хилча хьайх ваьӀа тӀаккха. Из дегӀ ма хьокх, хьога хӀама денна Дала. إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. Ер-м даггара во хӀамаш хьаде яхаш, хьона цаьрга кӀаьрг хьекхаш ма дий ер дегӀ яхар. Дала къахетам баь дика саг хьо веце. Дала къахетам болба вай. Ну, ер дегӀо, ер де йоах постоянно. Хьалла шайтӀа эзаш хӀама дац. Вожан дижа ву. Наггахьа хьайихи догӀ. А ер де, давай, давай, вперёд, даьхка. Ер Ӏа кагде дезаш ва хьо. Ӏа кагдой Ӏа, тӀаккха дика къонах ва хьо.